First of all, before we go anything further, you need to come back with an apology on all those things you typed for me here. If there's something matter that one, even if that's what you believe, even if that's what you believe, even if na i chesi ya nnọọ ihe niile ị type, ọ bụrụ that's exactly what you believe in your heart of hearts, that that is what is happening, you don't even say it. Instead, you take action. That's how it's done. But the problem bụ na ị da ata okwu arụ. My country people o, hey, na wa o, the frustration don reach like this. Hey, na wa o, some people now na lonely London and na im dem go call them. Lonely Enugu woman o, loneliness wan kpai. Loneliness wan kpai Juju Austin o, my people. Una know say Judy Austin don take style dey beg Sarah o, for their friendship back. Hey, my country people o, no be small thing o. This voice note wey be say e just come out concerning Judy Austin o, no be juju be this. When Judy Austin dey form hard babe, hard woman, Sarah Martin dey call am say, "Pay me my money," you no hear. Sarah Martin now don dey leak im secret one after the other. She don dey run helter scatter. She know wetin Sarah Martin can do. Sarah Martin want to start to dey ghasa everywhere. You know say very soon, Yul Edochie no go reach your hand again. So, e dey find the friendship by all means. By all means, by fire, by force, e want Sarah Martin with her to reconcile. Now e dey talk say make Sarah Martin apologize to her. Say all the things wey be say Sarah Martin talk about am, even though if Sarah Martin believe say dem be true for her mind, e no be like that e suppose to take tell am word. Im na human being, na human being be. Oh, na now you know say you be human being. When you go collect Kolobi Yul Edochie from Queen Bey, you no know say na human being, abi? Now, you don dey meet your match. You don dey meet your match now. My people o, una know say since when e be say Judy Austin Kolobi Yul Edochie take, since that time, ground no reach am, up no reach am. She just dey hang for space. Wetin I mean by that be say, all the relationship wey be say people, in fact, nobody want to associate with Judy Austin. No brand want to associate with her. None of im colleague, any colleague wey be say Judy, you see Judy Austin, na up, up dem dey take talk. Nobody want to stand with Judy Austin dey talk because dem go just tag you the same husband snatcher wey be say dem tag Judy Austin. Judy Austin don make bad name for herself, bad name for that matter. And she too say na life be this one wey she dey live. See the way she dey even dey speak Igbo. Very local something, local champion for that matter. My people, no be small thing o. Nobody dey associate with Judy Austin again. For Nollywood industry, everybody don see her. In fact, if dem see Judy Austin dey come, everybody dey take off. Everybody dey take off o. Dem no want anything to do with Judy Austin and Yul Edochie at all. Because these two people, dem be heartless human being. Nobody want to deal with people wey be say dem don't get conscience. That is, their conscience don kpai finish. No, no reasonable brand want to deal with them. Since that time, na so Judy Austin and Yul Edochie dem dey struggle. Na so dem dey struggle here and there. So my country people o, no be small thing o. Judy Austin now, e don dey do o, you know say the money wey be say e dey owe Sarah, e don dey say, no be say e no go pay o, na owe e dey owe. But the way e be say Sarah carry am come public, come naked am finish, talk all sort of things about her, e say e no go down well with her. E say e no go down well with am o. E say e want Sarah Martins to apologize to am. Yeah, well, no, that means their relationship, e want the relationship back. And my people, Na im people dey tell Sarah, "Sarah, run o. If you know wetin good for you, run o. Thank God say you know Judy Austin very well. Run o." This one wey be say, since wey be say you remove your hand for Yul Edochie and him wife matter and Judy Austin matter, shey everybody come like you, people come dey relate with you well. Una know say dem talk am say birds of the same feather dey flock together. So my people o, this thing wey be say Judy Austin dey find now, una dey see am say no peace for the wicked o. Dem talk am say no peace for the wicked. You look finish your own marriage wey you marry with Obasi. You couldn't give Mr. Obasi this same happiness wey be say Yul say im dey get from you. Mr. Obasi, you no treat Mr. Obasi right. Mr. Obasi wey be say he sacrifice everything that he has. He send you go school. The thank you wey you go tell am na to go carry belle for Yul Edochie. Now you dey expect say people go take you serious. Nobody go take Judy Austin serious. You never see anything. My people, is as worse as this o. Dem say a lot of people, mostly Judy colleague, 99% of im colleague, no one dey near am o. Nobody want to associate with rubbish na. Una go blame anybody wey be say e decide to go far from Judy Austin. How can somebody go open im korokoro eye, put sand for another person garri, go remove block for another person foundation, say e wan take am build im own foundation? E dey work like that? Judy Austin na heartless ekwensu. Heartless ekwensu, ekwensu ọdụ ogologo, long tail Satan. When e be say na the hottest part of hellfire na e go. See Yul Edochie when e be say e no dey take im wife and im children dey play. Yul Edochie no dey even dey talk to im daughter Daniela again. Daniel. Not to talk less of, e no even know where im children dey. E no go ever better for this Judy Austin. E no go better for you. Not until you repent, give your life to Christ, do the right thing wey be say you suppose to do. You never see anything. You never see anything. And as una see am so, Yul Edochie is not treating her right o. Yul Edochie is not treating her right. All this one, the kind effort wey be say im put for this relationship of he and Yul Edochie, if to say e put am for Mr. Obasi, a marriage with her, the sky would have been Judy Austin limit. But now everybody dey see Judy Austin like bad luck person. Judy Austin na bad luck personify. So my people, na the matter wey e dey ground be that o. A lot of people say Sarah Martin no gree o, no gree for am o. Just dey your dey. No even relate with her. She dey find friendship, dey tell you say you no suppose to write all those things. You suppose to apologize. Pay Judy Austin, Judy Austin pay Sarah Martin her money wey be say you dey owe am. All the money wey be say you and Yul Edochie dey owe people, una go settle una debt. No money again, una dey find free money. Na dey go open kpai kpai church. My people, na the matter wey dey ground be this o. I go dey give una more updates as things dey unfold. Una have a nice day. Bye.